Я. Сөздүн башында. Я. Сөздүн ортосунда. Yi. Сөздүн аягында. Ю. Ай. И. Ой. Ра. Ма. Я. Рамая. Май. Зу. Майзу. Я. Му. На. يمنى. أين. أين. من. يو. من يو. يم. نو. يم نو. ير. مي. ير مي. مي. نو. مي نو. يا. ما. مو. يمم. ري. مو. ريم. مي. رو. ميرو. تي. مو. تيمو. ن. يو. نيو. أي. تا. ما. أيتما. أي. من. أيمن. أي. ي. أي. يم. مو. يم. تي. يا. ما. تيما. مو. مي. يز. مميز. تا. يم. من. تيمن. يا. Тамгасы. Тыбыш тилдин үстүнүн ортоңку бөлүгү үн түйүндөрүнүн катышуусу менен катуу таңдайга өтө жакын түрдө жакындаганда пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.